Mzimba North chifuna onsoto analiganizira tsiku limeneli uko kumpherembe. Ndiye pano ndili ndi wapampando amene amayendetsa makamaka chikonzero chimenechi chomwe chidachitikira kumpherembe. Iwowa ndi Dr. Kamanga. Ndakulandirani mpulogalamu yathu. Zikomo kwambiri. Poyamba mwambo udachitika kumpherembe. Tatifotokozereni kuyambirira kuti kodi nchifukwa chani munaganizira kuti pamene tikuyang'ana mwana wa mu Africa, mwana wa Malawi, mwana wa Mzimba North, zochitika zimenezi zichitikire ku Mzimba. Okay, tinaganiza zoti kuchoyamba ife tili ku Mzimba North. Ndiye tinaganiza kuti tikachitire ku Mpherembe chifukwa choti timayang'ana madera osiyana-siyana. Makamaka ku Mpherembe kuja timafuna tuunikire za theme ya yomwe munanena ya maphunziro a mwana wa mu Africa. Makamaka nthawi inoyi. Ku Mpherembe kuja kuli ma tenant ambiri. Tayesera kupanga ma advocacy komano sizikupita patali. Ndiye tinaganiza kuti mwina kuti khala ubwino tipite konko tikathe kukambisana ndi anthu ene ake. Anthu ene ake so akamve amvemve kunena kuti phindu la skulu ndi chani. Background ndiyo kuti ku Mpherembe kuja matenanti ndi ambiri. Ndiye matenanti akamba kugwira ntchito yawo mukudziwa inu season amamba kugulisa fodya nthawi zina mu April. April uja akangoyamba kugulisa fodya ena akalandira payment yawo nthawi yomweyo amanyamuka. Mayeso a standard 8 amalembedwa mu May. Yes. Mayeso a form 4 amalembedwa mwina komalizira kwa June mpaka na July. Choncho mwana amakhala kuti waphunzira nthawi yonseyi kuti ino azilemba mayeso makolo ake alandira pay. Tiye zipita kumulanje, tiye zipita kumwera. Kenako mwana uja kuti alembeso mayeso acha amalephera. Choncho si mayeso okhawa mwina amanebu ena ndi omwewo osinthira makilasi nanga imakhala kuti tikupitabe temu yomaliza. Ana amango achosa mwina zoti awatengere matransfera alibe nazo ntchito. Sizimakudza. Teti manena kuti ndi munthu omwe tikunena kuti mwana wa mu Africa. Iwonso ndi ana mu Africa. Ndi ana ku Mzimba. Ndi ana ku Malawi kuno. Tipange bwanji kuti apindule ndi thimuyi, apindulenso ndi maphunziro amene dziko la Malawi likupereka. Chifukwa tikunena kuti tisapange zamawa koma zinthuzi tizipange leroli. Ndithu chifukwa tinaganiza zoti mwina chaka chino tikapangire ku Mpherembe komweko. Okay. Mafotokoza nkhani ya kuti matenanti. Matenanti amenewa ndiye kuti kumene kuchitika ulimi kwambiri wa fodya. Kwambiri. Ndiye kumakhala kuthyola fodya. Zina kuti kodi ana amakhala affected bwanji makamaka pa nyengo imeneyi. Timayang'ananso ndiye kuti kanchitidwe kankhanzaso pena pake kabali. Nkhanza child labor pa chizungu child labor. Ndimafuna kuti timvetsetse pamene kodi nkhani imeneyi ya child labor ili motani makamaka Mzimba North. Mzimba North kuphatikizapo ndi mbali ina timandiza rumpi nangasiti anapangana malire ndi Mzimba. Mabwana ambiri akamalemba matenanti mwina akapita kofunsa kuti apange recruit matenanti. Samafuna kuti apange recruit mwina bambo amene ali yekha, mayi amene ali yekha. Amafuna apange recruit banja. Cholinga mbanja muja muli ana. Akamagwira ntchito iyeyo samanena kuti ineyo ndikulembani nosenu kuti muzigwira ntchito. Amanena kuti ndalemba bambo. Komano in the end olipidwa ndi abambo. Akulipiridwa ndi abambo. Ogwira ntchito ndamagwira ntchito kuyambira akazawo. Exactly. Anawo. Anaja ndamina amasoka fodya akutani. Chabunata ena ndi anzeru amatumiza ku skulu. Komano ntchito ija ikakhala kuti yafika pa chinde amba kuthyola fodya akutani mwina akupanga mabero akusankha akudinda. Ndayi zina samafuna zoti ana apite ku skulu. Tsono chiphinjo chimapezeka kwa ana because mwanayi amanena kuti ine ndikuthandiza makolo. Mwanayi amanena kuti ineyo ndi abambo anga ndi mayi anga. Amangoganiza zoti ntchito omwe ndikugwirayi ndi ntchito omwe tikanagwira even tikanakhala kumudzi kwathu. Tikanakhala ku district la kwathu bwezi tikugwira zomwezi. Osadziwa kunena kuti ntchito akugwira ija amene analembedwa ntchito ali pa payroll ndi abambo. Koma kugwiritsa ntchito anaja
akugwiritsa ntchito amayi aja ndiye mapeto ake pamapezeka zoti sake of poverty imapitirira abambo akudalira utenanti kuti adyetse banja lawo ana aja ngati sakupita ku sukulu nawonso adzadaliranso utenanti kuti adyetse banja ukhala ngati noto low model wa ana low model wa ana ndi abambo amene akugwira ntchito ya utenanti amene sukuluso inalephera choncho anaso ndiye kuti sukulu ikutani ikualephera ndiye tikunena kuti tithetse umphawi wozungulirawo munthu mmodzi apite ku sukulu makamaka achabwino bambo mwina ali pa stage yoti sangapitenso ku sukulu koma anawa ali ndi kuthekera kopita ku sukulu ali ndi kuthekera kokonzanso tsogolo lawo kuna kuti azenene kuti ifetu tinali kumpherembe chifukwa cha abambo koma panopa tili ku Mzuzu tili ku Lilongwe tili ku Singapore tikugwira ntchito chifukwa choti abambo ngakhale amapanga za utenanti anazindikira kuti ifeyo atitumize ku sukulu andi tikudziwa ifeyo chifukwa tagwira ndi ana ntchito ndi ana osiyanasiyana alipo ena oti mwina kwawoko anadziwa zoti kuthekera uyu alibe mwina awathamangisa ku utenanti kuja amazapanga kampu ku Mzuzu kuno mwamwayi ifeyo St. John of God timayenda timapanga program ya street connected children timatha kuwapeza mtawuni bwanji inetu kwathu ndikumulanje kwathu ambiri amachokera kumwera tipange bwanji kangani mgodi wa ana amene akukhala mu street akupezeka mu street komanso ana amene akuchita utenanti ndi makolo awo mgodi uli kumeneko mgodi uli kumeneko ndi amakatenga kuja ndiye timapeza bwanji ayi ifeyo anatithamangisa transport tilibe nde nthawi zina bambo ndi mayi amakhala kuti mwina transport anayipeza aganiza zoti kuti tinyamulenso ana onsewa tipite nawo kumwera sizithekayi amangotenga na bambo aja ndi mayi ndikumapita ana mwina ndikuwasiya nthawi zina ndi ana omwewo samafuna zoti apite ndi makolo awo amazakhala momwemo amangozungulira ndiye tikapeza nthawi zina ndikoti nthawi zambiri timatenga tiafufuze kuti akuchokera kutiko tilumikizane ndi apolisi kapena ndi social welfare akomweyo akuchokera kenako tapangire patriot timatumiza kwawo ena si akumwera kokhayi ena ndi akonkuno tinenenso kuti ena ndi amunzuzu momuno mtawuni momuno zikutheka kuti mwina chifukwa cha mafamilies awo ati dysfunctional abwera mtawunimu zinthu sizikutani sakufunanso kupita ku sukulu tatengapo tabwezeresa ku primary kuja apezeka zoti achita bwino kwambiri kupita ku secondary ena ndikunena pano anamaliza even ku university anapanga graduate akugwira ntchito bwino which means moyo wawo wasinthika sungafanane ndi moyo wawo wakati nchifukwa yake tikunena kuti mwana wina aliyense ngakhale makolo ake sanapite ku sukulu ngakhale iyeyo mwanayo ali ndi ulumali osiyanasiyana aliyense ali ndi kuthekera kopita ku sukulu aphunzisidwe andi nthawi yake ndi panopa okay ndiye pamene tikukamba nkhani imeneyi ya child labor kapena kupereka ntchito zikuluzikulu kuposera msinkhu wa mwanayo boma linakhazikitsa ndondomeko zoonetsetsa kuti ana asamagwire ntchito zosiyanasiyana ndiye nawonso mabungwe monga Plan Malawi komanso Save the Children ndi mabungwe ena adabwera pamodzi kukhala pansi kuti athandizire boma kulimbana ndi mchitidwe umeneyo ndiye panopa bwanji ndicheze ndi amene akuyendetsa dongosolo limeneli m'malo mwa mabungwe enawa kuyamba tikudziweni zinanga ndi Francis Kim project coordinator Plan International mu project ya Jofa Jofa ndi chidule koma imatanthauza kuti joining forces for all children acting to end child labor. It is a project to sub-Saharan Africa region, mainly Malawi, Madagascar, Burkina Faso, and Mali. Ku Malawi kuno project imene ikupanga implemented Save the Children Plan International ikupanga implemented ku Lilongwe tiye mutu tiyenjewa pamene Save the Children ikupanga implemented ku Tiye Kusojere ndi tiye
muthawi ino pamene tikudikira anduna kuti afike malo ano kuti mwambo yambike anzathu a Spell B anzathu a Spell B hope muli ready tumatera kuna kutikudikira anduna kukoza kubwera mbalomu kuti muchitepo ziwiriza sicho Tracy mene tikuziwira kumalayi kuno njala yativuta kwambiri komanso umphawi wavuta ndezimene zizomatisira ana kuti akapezeke kuti akugwira ntchito zoposa msinkhu wawo ncholinga choti apezeke kuti apezeke kuti madera kunchisi kuli ulimi kwambiri ana amapezeka kuti akutenga kugawo pa nkhani yokhuza kulima pamene kuli Lilongwe ndi tawuni yokuti upanga abanaisi kuli ma activities osiyana-siyana monga entertainment sector kuliso construction where ana amapezeka kuti they are contributing kumwe kumaka tutancenga kumba na njero ena kukumba golide amadera kuti pamene tikudikira kuti anduna afike malo ano tikhale tikuona ma performances amenewo so debate kuti tikhale tikumva kuti debate imene yalibweretsa zotani zimene zilizokuza maphunziro aife ngati ana kumalawi pamene tikukumbukira tsiku la mwana wa mu Africa pano pa Chitala School Ground nthawi yokuti atha kupeza kuwerenga kapena kupanga interact ndani zawo pa nkhani zokhuza skulu imakhala yochepa ifika makakhala akugwira maganyu osiyana-siyana aphunzira makhalidwe osiyana-siyana omwe asali abwino amapezeka kuti kumaganyu komawugwira akukhala ndi akuluakulu nde akamagwira maganyu acho pamatha kuyankhulidwa mawu osakhala bwino isa saizi ya mwana amatha kupezeka kuti aphunzira makhalidwe ndachilendo kwa ana kupatula kumeneko zapezeka kuti ana akupinimbira maganyu akugwira amabweresa chiopsezo kuthupi lawo kuyambira mentally ndi physically. Okay, let me allow my foreigners ukuchita zotani makamaka pofuna kuthandiza kunena kuti mchitidwe umene chambirira project ikugwira ndi ma-communities tikati ma-communities ikugwira ndi ana kuwaphunzitsa za maufulu awo ikugwira ndi makolo kuwapanga empower cholinga chokuti atha kukhala makolo omwe ali ndi akuonesesa kuti ndiwo awo akulondoloza ndi poteteza ana ndi kuteteza ana ndi cholinga choti asapezeke kuti akupanga nawo mchitidwe ogwira ntchito zoposa msinkhu wawo. Kupatula umeneko tikugwira ndi ma-community structures monga child protection committees, child labor community structures, komanso tikugwira ndi adindo osiyana-siyana monga IDC, AVDC komanso mafumu ndi cholinga chokuti akakhala kuti azindikira zinthu zikamachitika m'ma-community mwawo azitha kupanga respond ndi kupanga protect ana amene omwe akhuzidwa ndi vuto la child labor. Tikupitirira tu ndi programu yathu imeneyi ya Pamlambe. Ndiye lerolo tikufukula mutu omwe tikuganizira chaka chino pamene tikukumbukira mwana wa mu Africa. Ndiye mutu wake tikunena kuti maphunziro kwa mwana aliyense mu Africa. Nthawi yake ndinoyo. Apato tamva ndithu mumveka bwino zomwe zikuphinja ana athuwa kuti asapitirire patsogolo ndi maphunziro awo, komanso zomwe boma ndi mabungwe akuchitapo kuti mwina anawa apitirire ndi maphunziro kuti achepetse kapena tine kuti kupewa mchitidwe wa nkhanza umene ungawafikire. Ndiye paja tikuchezatu ndi Dr. Tezemo Kamanga. Ndiye mwina tisanapitirire kucheza ndi Dr. Kamanga amene wawa ndikumanena kuti kodi mavuto amene akukumana nawo anawa ndi okhawa amene akuchitika panopa tu bwanji tilowere ku Mwanza kumeneko tikumane ndi Shakira tu ndi ophunzira ndi mwana wachichepere kwambiri komatu nkhani yosangalatsa ndikuyonera kuti iyeyo ndi speaker wa Children's Parliament ku Mwanza komanso ndi deputy speaker wa
children's parliament pa national level. Amene yutu nakumana naye kusalima kumenetu mwambo waukulu unachitika oganizira mwana wa Africa. Kodi Shakira poyamba tatifotokozere kuti makamaka tsiku limene lili ngati ino ana ndilofunikira bwanji? Tsiku limene lili ngati ana ndofunika kwa Introducing Sunnymoney, the official sponsor for Zogonda Maimacheza 2024. It's Zokunda Maimacheza 2024. The D-Day.